Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ya. Berarti ini Putri Ayu yang baru, teman-teman. Feed Tapor Kilap. Feed Putri Ayu yang besar. Ka bârâ' dâlem, Pret, tèmor, Pret. Mon pancalla bârâ', Bray. Mon pancalla bârâ'. Jarum ajaib. Nas, nas. Oh, jalan, no. Hah? Apa? Tong, entaren sampèyan pas maren. Dina tadi dina èntong.